Dernière flamme. Oui, j'ai changé souvent de maîtresse et d'amour, mais chaque fois, j'ai cru que c'était pour toujours. Mais jusqu'à l'âge mûr, j'ai connu la misère de me duper moi-même en me croyant sincère. Ah, dans cette heure exquise où le désir naissant et les parfums d'avril troublent l'adolescent, heureux. Heureux celui qui résout le problème de n'aimer qu'une fois, d'aimer toujours la même. Il ne connaîtra pas, celui-là, le frisson qui, lorsque vient l'amour de l'arrière-saison, sentiment moins ardent, sensation moins vive, soudain glace le cœur et fait douter qu'il vive. C'est mon ancien regret, chère âme, et tu le sais. Car bonheurs et chagrins de mes amours passés sont devenus des vers et j'en ai fait mon livre. Misérable rêveur qui me regarde vivre. Lorsque tu m'as choisi, tu savais bien, hélas, que ton bras s'appuyait sur un bras déjà là. Quand, fixant sur mes yeux tes yeux d'esclave heureuse, tu me tendais la fleur de ta bouche amoureuse, « Laisse-moi seulement t'aimer, » me disais-tu. Mais, j'en conviens, souvent mon cœur n'a pas battu, malgré tous mes baisers sur ton front incrédule. Non, il ne battait point. Pareil à la pendule, dont on a pour toujours arrêté le ressort. Dans la chambre funèbre où quelque prince est mort. Que j'ai souffert alors de ne pouvoir te rendre un goût sentimental, qu'un peu d'amitié tendre. Mais j'ai voulu t'aimer, parce que tu m'aimais. Aujourd'hui, cher enfant, viens dans mes bras et mets ton front sur mon cœur. Tu l'entends? Il palpite. Lentement, lentement, mais chaque jour plus vite. Ainsi qu'un voyageur par l'espoir soutenu. Le lointain exilé, l'absent, est revenu. Mon octobre frileux donne son chrysanthème. Ton charme et ta constance ont triomphé. Je t'aime. Mon enfant, serre-moi bien fort entre tes bras. Et jure, oh, jure-moi que tu l'entretiendras. La flamme que ta jeune haleine fait renaître. Car c'est mon seul bonheur, ma seule raison d'être. Par elle seulement je suis poète encore. Gardons, ô mon enfant, ce suprême trésor. Veillons, ô ma plus chère et dernière maîtresse, sur ce foyer d'amour qu'alluma ta tendresse, comme un mineur perdu protège avec sa main le flambeau qui lui fait retrouver son chemin.